Út fan hûs. Tomke, Romke en Jannejoe boartsje op 'e glydsbaan. Wat ha se in wille! Tomke! Tomke, it is al let. Jannejoe moat nei hûs. Ah, ik wol net nei hûs. Ik wol fannacht by dy út fan hûs komme, Tomke. Oh, mei dat, Cornelia? Mei Jannejoe fannacht by ús sliepe? Ja, fan my mei it wol, Tomke. Yes! Oh, yes! Mar ik moat it earst wol oan har heit en mem freegje. Oh. Oh ja. Cornelia bellet de mem fan Jannejoe op. Ja, mei Cornelia. Mei Jannejoe fannacht by ús út fan hûs komme? Oh, oh, moat se earst har nachtpon ophelje? Dat is goed. Jannejoe draaft nei hûs ta. Se komt werom mei in kofferke. Wat sit der yn dyn koffer, Jannejoe? Ik wit it al! In lekkere bonke foar my, dêr bin ik gek op. Nee, Romke. Gjin bonke, hear. Hiel wat oars. Sjoch mar. Jannejoe docht de koffer iepen. Se lit sjen wat deryn sit. Myn nachtpon. En dit is Flapke, myn koesersknyn. Dy mei ek út fan hûs by dy, Tomke. O, leuk! En in boek oer in hûn. Oh, as jimme op bêd gean, lês ik dêr in ferhaal út foar. Ja, in ferhaal! Meie we no al op bêd, Cornelia? Ja. Nee, earst in stik bôle ite. En Romke krijt hûnebrokken. En dan meie se noch hiel eefkes telefyzje sjen. Op bêd, Tomke en Jannejoe. Ja. Ja. It is tiid om te sliepen. Mar gau de badkeamer yn. Tomke en Jannejoe lûke de klean út. Tomke docht de pyjama oan, Jannejoe de nachtpon. Ik moat noch toskpoetse. Ik ek. Sille we it tagelyk dwaan, Jannejoe? Binne jim hast klear? Wa moat der noch nei it húske? Ikke! Nee! Ikke! Ikke! Wel, tagelyk dat giet net. Earst Jannejoe dan mar. Einlings lizze se op bêd. Cornelia pakt it boek fan Jannejoe en lêst in ferhaal foar. Jannejoe yn it iene bêd en Tomke yn it oare. Sa. No, en no mar gau sliepe, hear. Se jout Jannejoe in tút. Se jout Tomke in tút. Ik wol ek by Tomke en Jannejoe sliepe, Cornelia. Ik wol ek út fan hûs by Tomke. Oh, kom mei, Romke. Do sliepst yn dyn eigen koer, hear. No, lekker koese, Jannejoe en Tomke. Lekker koese. Welterusten. En dan giet it ljocht út. It is nacht. Jannejoe, Tomke en Cornelia sliepe. Romke net. Hy draait mar yn syn koer om. Oh, Jannejoe is by Tomke út fan hûs en ikke net. En sy mei by Tomke sliepe en ikke net. Romke wipt út syn koer. Trip, trip, trippe, trip dogge de hûnepoaten op 'e flier. Ik gean stikem toch nei Tomke en Jannejoe. Ik gean mei Tomke út fan hûs. Romke slûpt by de trep omheech. Gelokkich, de doar fan Tomke syn keamer stiet iepen. Ris sjen, dêr is it bêd fan Tomke en dêr fan Jannejoe. By wa sil ik sliepe? By Jannejoe. Romke springt op it bêd fan Jannejoe. O, as se no mar net wekker wurdt. Foarsichtich krûpt er mei de kop ûnder it dekbêd. Allinne syn kont en sturt stekke der noch ta út. Ah, wat is dit lekker waarm. Oh, wat bin ik slûch. Romke sliept. Hy dreamt dat er in lekkere grutte bonke hat. Hy is bliid mei dy bonke. Hy swaait mei syn sturt hinne en wer. Hinne en wer. Tsjin de noas fan Jannejoe. Tsjoe! Tsjoe! Wat kribelet dêr yn myn noas? Janne Joe fielt oan har gesicht. Hé? Der giet wat hinne en wer. It is waarm en it is sacht. Tomke! Tomke, help! Ik bin bang. Wêrom makkest om my wekker, Janne Joe? Der sit wat yn myn bêd, Tomke. It kribbelt oan myn noas. Tomke knipt it ljocht oan. Janne Joe stiet rjocht oerein op it bêd. Se wiist nei it dekbêd. Dêr! Dêr is it! Hm? Oh, Janne Joe. Ik sjoch it al. Dat is it kontsje fan Romke. En syn sturt. Hé, wat meitsje jim in leven midden yn 'e nacht? Ik kin sa net sliepe, hear. Hè? Dêr is Cornelia ek al. Wat is hjir te rêden? Romke siet op myn bêd en no bin ik bang. Foei, Romke. Wêrom sliepsto net yn dyn koer? No, ik wol ek út fan hûs by Tomke, krekt as Janne Joe. Ik bin noch noait út fan hûs west. Oh, oh. Hoe sil ik dit no wer ha? Janne Joe is bang en Romke wol ek. Ha, ik wit al wat. Wy komme allegear by dy út fan hûs, Tomke. It is nacht. De moanne skynt op Tomke syn bêd. En dêr lizze se kreas op in rychje. Cornelia, Tomke, Janne Joe en Romke. En it kontsje fan Romke? Dy leit no ûnder it dekbêd. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.